reporters do anapan kachup hapon ng koke nilitum APSLC Women Wing Central Ahinpen ning duk chipaklang ning kipung chipaklang trak meme ing ring meme pini konadlo so arlo tum adim kedula kopi palo labang so video la trak meme la puson hijim meme emet charang krakawe kopi palo la haya kengsang at tumpen labangso a viral video la labangso ka-upload pen ilitum akay non katirak na kupia pono la anset ke suarlo tum he mithang suarlo nilitum suarlo tum sange chitirak meme ing ring meme lapuson kilitum chiplang nang ne ning kang sam pinikarbi ang long east west di mahasaw ning kang sam do nang jipusi nilitum lada pini press bit along kiwang nang koke nilitum ning duk pitlo lapene dragon ilo lapenge apong arep case penching lo amardar penching lo pini an ke viral video labang su nang klang ham tet ke kopia pon lage koman lo ke chokche mother response imit hang su arlo tum ho charju sinang sangmarli Tarbiang long east west di mahasaw aso arlo atum anstami hedi labang so press meet kidupen nitum realize na who are we, who am I? Self-realization is the source of a better growth. Inut so arlo so jongsi mitsena o the doorpen do tak kulante mithang asumar asupi asupo rad det henisi lapen kaduka vetum hanstami ningkang sam itum peklang keji example akimit peklang keji Pupuson sila puson isi trak meme so arlo so pen lapin so banga kaya tumki ili tumapan anso sesi hala RSS ku atum a agenda wailo wai chen labang si ilitum non ke podang lo alang itum agenda long do so arlo tum hanstami SC category ST category scheduled tribe scheduled caste OBC lapen la Muslim so arlo tumapan la kadokawi la inglonga khai pen la Muslim so arlo tumapan sa tami ilitum abhan kopilo la tum RSS tum amen agenda ke so arlo tumapan sa tami prostitute pacheplang et nangji pusi halada RSS tum amen agenda samarli BJP atum sitami lada bangke non ruling party tum sitami lada ahok pen labang so dakpen komasi labang so wama halabang so aso arlo panke jail sitami kitap nang ko mangkopino nang tupuji itum chichagun elo majogle chuklan chumatha tum sitami law and order sitami APSLC akihai sarjai kathar sar central alang di president na hinpen sitami law and order tumapan alo memorandum piano na sinilito APSLC so arlo atum ansitami hampang so arlo laki party alam chipu pepinpen so arlo tum ansitami nang turnon Chisong na ningkang samki wanjapan lahay make lang no ot lang no lang no lapang so example ng si jongsi itum peklang pulutang te ilitum asumar ke not si damalang not si dolang banga khai ke ilitum apan labang so RSS agenda ke ilitum apan ke pawir klung nang arlo so tumapan ke asumar ta apai pa kom pa jung hek nang pusi apok tak nang ke plak lo la son tak taksi so arlo tumapan an ke la tumapan Duway PC Mixi la tumapan ok apran peheng no nangko so arlo pansot kali youngsters at tumapan sa drugs kapichupen la tumapan mentally physically apu peheng no epensi la tumakay peheng no nangji ko si RSS atum amen agenda lasin nilitum Central Women Wing pen kachuning ri la pulonon kidobong a sorkar BJP government akehay sartuliram ronghang alang nipan mainly nilitum APSLC Central Women Wing pen alang nipan kachuning ripa di krim alam kilahen lo alang li la law and order abang strictly pen maintain ponta la pen kinneponjia pan alang li CM akihay sartuliram ronghang alang li pen kami order pitha komat arlo soma lapuson kachumatha komat apinso komata kengsang ma alang li tumapan net inangra jail beng nang jipusi Central Women Wing pen ke ilitum lapuson si mathalo ma kuson lo ning oy pitlo ning duk pitlo la pen nilitum chichakon ilo pinyar ni nilitum jo so arlo tum ha kunat ne pen Halloween pen otob haralo makedo aja ke akeng pen siwang aja ke bas pen sinay dun lason sinilitum so arlo tum ta kedo chi Halloween la sinilitum kedo kitha
pinyar ni ning kang sam avidalo hempeng hong anta ki bar japan inut suarlo ning kan crazy nilip ahawar adimalong rong atokpen inut ajo kapiing dam ki dam hud lada hem pen hong ki baramat hem nang chiru chu thadalo konalo ning ki panggodong tong pon ne keng sang tuntong ipon ne kasi RSS amin agenda bang ilitum la ano tin adon tin abang hutin arlo susitami la so RSS tum agenda ilitum chiron chibaksi ilitum la so party la so dhorong po ilitum chiplak lepin chipupepin pen so arlo song nang thur nang po la pen ilitum justice rights ilitum la chilong nang ji la pen chi fight nang ji la pen la pusona ot lang no lason viral kapachithang dudud dake labang ke choklu lapege lason ke nang ni ilitum karbiang long east west dimhasaw ke ilitum adin ke langmipik greenery lirsing ilitum along ke domepik la si bangakai ilitum adim nang chirai pusi kengsang apin so si so arlo so tumaphansi karbi tumhansi inglong akai phansi latum ke ponpo apiso chikampo angge akurda karbi akur endun po longle na chirai dun po pini longle na chirai chot kalilo make ang den no ang den sitami tuwar dampro sitami kirep murder lapen lahay ingto nang po lapen BJP at government tum sitami nang litum sitami mithang apek mithang asu angjir mithang ahem asorpan kachim hon ason thot karbiang long east west di mahasaw asuar lopan rai komponon lapen ge ning kang sam ke wanjia phansi chuning ri padikrim do sani karbiang long ang keculang len ki on po sa kinala sida di inubak sutak kang sai bala masala sutak nang litum pili ge ahok lo pinyar niyan ta la kidamtang hala sumilarong hangpi inun usu nogong dodun no ang ke school gidun amen pen alang iphan churet dat lo ami phang ahem la kengsang ahem atum si churet dat lo ala susuphan red dat pen chulang ram dat pen puthot me thor dut lo me thor dut pen la susu akai dam lo la phanta school ahem kim dam po puben la kim chot lo ne kim kelone labangta chini dam pamimila setami law and order labang sohut setami pinangan che songpon la social organization la pen ke advocate Guwahati Chief Justice Guwahati High Court pen setami labang ke kachirapon dodundo bon setami Karbiang Long Autonomous Council ahin pen la sumilarong hangpi pen jenglo sona taxi dolo wang olo la pusona rape cases tumhan thanga justification ta awe non rina rong pipi di alang ni phansa kami la puson men si rit ka chudampen hem ki wang tuware ding ha re ngang se sik theklong kunat lo halabang so abeti pachao beti parhau kunada parhau lo ka parhau pen ke dampen si red dun that Inuda uso Don Bosco along exam na may pidunji po rong khilan along kiturji po hedi reporter sa tum lasoso inut higher secondary first year vet lang lasoso auto penans kami pasang not ni exam apollo pasang si what kipon lasoso John tupensi ami thang life ka safe nang lason da taxi dolo habor pung tarapung jo ninut class 7 also halabang so rosmi terang piputa halaso also talason tak taxi patilot lo school nang edun pu habor pung pen dola maraan nada pot halata acham dam joilo la son tak taxi dolo amenda mane uncountable jo non la po anak kisung so arlutum heredu pen hong ki chonon ta heredu kasi labang so a law and order and edet lapet mane langpon pa minute medada bangke lapeke lake BJP government non ruling party atum alang litum ke klema bang lake chok che dat lo alang litum ta sumardo alang litum ta jerpido a hemasordo a hemasor asumar tum detle hi jok 1 kilong nang ji chot kali adon tin a hemtin so arlotum stame young girls and mother women and children atum pini safety zone avilo kunana bachaw lo kunana parhaw lo labang so abachaw ke kabachaw adim ke ladake lam pini viral video klang long lo klang det lo te lahay ta action and sadang non people si do joy lo lahelo matha parsitha leaders pulutangti social worker nang ji hala rat akisung rat akimang hala bangsi lang paminang ji
Arnong hirjume longji nang itum jong sila law and order ahinta strictly pen maintain punutang te laki hampang ahirjume Arnong hirjume raddet hirjume ta ruling government tum talonggi bon sitami SP han sitami kokonat lo ala MLA atum sitami ladak kopilo alang itum pangsam rabri SP pen MLA ang bong kopilo latum atoks kido Rinarong hangpi panalam ako lapena prang sitami inut yang mane girl child labang sitami non pregnant that lo sitami lata kunat lonte lata justification kedo non inut also si lapuson kisung cicak nang lo tangti muke adon tinahem sitami lason arni nang lirok lonte kumat lo aday lake laki council kachari tumapa si la non BJP government tuman si laki punang koglo pere dunang koglo lapen alang ditung ano do matidi arjura pini penaman action ke NGF han claim klede piapon lo ning kang sam kawe si itung non chiplang dan lo peace and development tu konada peace and development lo ha PhD certificate ke NGP ning kang sam ching thurolo lo ka Charlie do lo karbiang long ching thurolo atok ano lang me tuwar soardo tum ki jokwan dolo tapi niarni a big zero laki chokche ning sam se dat lo nilitum non pini ke nilitum ancho che pin sa nilitum wang nang kok lo la so press meet nilitum ning duglo la pen ke a hok peten nang litum action and purpose Karbi Anglong Autonomous Council akihai sar ik chinghon tuliram ronghang sarapan pinilabang so press meet pen nang li kilang aporchi pen nang li action and ika sani lam thi siar jung tungla non la bang ke chulang len play dalum ti non bang hai le khans of white jor sai dilo es carbon long la bang nang kam bom tang lo nong ke solo sutum mutar yang jang tara anu suplang hai dalo es lo sonji body tum phana ni tum pilo klem po la pilo hui nang dito jel thamot nang dito may hin ben episode sila women wings I think ben kopile kang sai jila usong ka sigdom jel thamot ma ko pilo nang hin pen ku tha pilo na matha to Francis Pini media klembang foto dito na chu pateng pen nang tum klembang pot nang tum pa na kuro pilo dito go pipo si nang tum pa nang chu hang nang kok ma nang chu pa nang kok ma polo tante mo hat ito ma ke hai pi setame do analam setame nang than pon no lakin non malom social media long ki jumput kahiji meme lapen ke kangring meme ka therap meme alam lapen na video lo anu din bang putin sa mi chingi lo lake thek long lo la sining duk pik an pinili tum aham phangalong lo puson ang kiluchok la pela puson ki do ko ke ko pi join ni ma koili tum matha dam lo potang te matha ne pin an puson an ang teng sili tum dolo athe la pui tum chilang dam lo pote inglong a so tum phan ili tum karbi tum phan arni ke wang seta me kachulang rempen apran ki dam nang la puson seta me ili tum theklong kom lo usumar pupe akisar pi po anta me latum akisar pi phan po ansa me palom ni la po ansa theklom lasi la po anang ding unang husita me ko pi po si pini itum katherak me via video sita me pini social media long ki klang nang koklo ko pi po sila puson ki do koklo laili tum cherju dam lo ba chithanam lo pulo tangte ilitum chithana mone pin lang honeli kaning jidam ji phan ko seta me ning jita ingtung te lapen ke ining ta me addu ki do lapen ka thera ko puson si do lasi labuson ke claim kahing no ke claim ka do ka be mane labu ke claim labu ke kali ke claim ve ka tuma phan lapen ke labang so video ko viral ve ka tuma phan lage immediate pen lage ne vek nang ji usni tume PHLC women tatum peneritum hang lo laben demand lo at kinet cholo patagali so dak pen sing sai nang ji akhe kidam tangai ni pen lapuson nang klang lo lapen patumi ha sata me angko video ki mi anutin sata me social media lang ra post theklong patumi ha sata me angko video ki mi lapuson ki klang thudo aki me video kali lata akhe no video aki me video potelan viral tong ka ta mine seta me akaheng no video pe lo atumi ha ke klang ta me pini ansa me ili tum Facebook lo in pulo bodang te la hai si tum theklong ba prang ji
las nilit tumahin pen Central Committee hin pen sa tame law and order tumaphan sa tame law pajir dam elo las ditum swallow song pen sa tame nitum women bing sa hin pen sa tame dilitum an se isya pressure ki pidun tu loje immediate pen kahing no ki claim at tumaphan nep ingnang vek nang ji la pen ke so dak pen inside vek nang ji pusinili tumahin pen sa tame jail the beng nang po press meet phala sila mali suara song tak duplik lo, tak lah super tak non, kan samdun dua song si tak lo, kalau tak si suara kon kan si rai kon, abang kon hek pop sa ko WKC dan hang patek lo, tak lah tu masong tan non samdun dua song si tak lo sila, super tak, mana tu betul betul ni. la so putang nili tumhin pen di puang tum bang ke lake sualu mithang ka me sualu phansi karja pilo matidi sualu tumhan karja pi posi sualu tum ka chiplang ke chok che kele lela tum chini lo posi alang tum sita me non por ke du joy nang je por ke kali lo alang tum sa me thornang po lili tum hen ka chuni rikang tum bang ke athe ki chok che ki claim tumhan ke lake action ke anbek nang ko mati la se alang li tum sita me just amen ka cheer chok kali ra hedi akam sita me ke claim je phan selang tum phan sa me lili tum hin pen chuni rilo labang ke Saya sila maling tulang la pagi alam 10 potente lo da order tu kini prap ping mati di ko efis non magar arachi ceklang ham lo insulus tanta non aten dia tidak super sat pilo puli ga la so putha ka di isimang hu me me nang tu nang kar julam ta hok lo pene political alam ni tum APHL si tuma pene meeting ki dolong le tha son son do olong meti kapre kapre son tu setam hedi la son lo potang ni tum han ke nairas prapti samin non pini arni ke a video si klang hamalo setame opi pose eras redalo lake nilihin bang ki puang tum bang ke totally ke silong ke lake jakong ave pas nilihin bang puang tum athia jakong do sone nep bu matil hai tum phanta alang tum claim on e puang thek chapak lang lake rat tum kelang tum phan ning ga chi the join selang thon pa khai lo matiti ante kopi pose lang tum claim on e dalon te claim tek aja kong chapak lang aron chini ni delo ti aron chini ni delo hala 6th schedule to the constitution of India ki hala da ki social justice equality liberty fraternity do ulo constitution of India long ki to ke preamble por hita hai Karbiang long autonomous council ka charitu por hita hai hala da rights justice equal rights freedom of speech freedom of expression right to religion right to politics hala mathadamra nangli ke aki thenai lo aki hai sir CM tu giram rong ha nangli andar sido DC atumta SP tumsta athe lage inglong hawar paragraph ilitum phan 20 long tai ke tok lo gente paragraph 20 loge 6 schedule ahawar inglong ahawar karbi la pen inglong akhai an ahawar te ladak ko pipo si alang li CM sir alang li tu giram rong hang sir kapirena la alang li phan advisor Elvin Terom sir akihai ta advisor dono ke lam char jutha nang ditung angbong sa tami la pene ilitum panel discussion do piglo kito ta kidor lo sa tapinyar ni ilitum party chipupera ilitum kato kami tum ahem prek ke hang tum ning isipen hang nang pugipu piapot pinyan ta chipang rup te de ilitum ay issue ki hem prek ilitum hem prek yung silong lo punte itum mithang si chari chalok panlong po ilitum IMP Penselok, IMLA, IMAC, Ward Commissioner, ang ton ka na Karbi, inglong na kaitum si ladak chiray long po. Tapinyar ni ning kangsang avitet, laki, ning dukpik. Chetang si un edad lo. Na si kang honpen, kang jinso pen, aki hai sar tu diram rong hang, bang so presbit pen langra, nang li mekri, at least, puy pum, nang li mekri buta. Bura nang li labangso SP atong aphan OC atong aphan kiklem kledet asay na kiklem kledet tumhan transfer ha lapen na bangso a viral video komasi kachumat ha komasi kiklem na lahay tumaphan ahok pepen jail beng hai tha jail beng tha an ke latum chichini po lahen lo nili tumpen ning duk kachipak lang ke nili tumchot kali lada Dipua ani marli manja dhansiri daga lomani marli nilitumle ke hangjo chotkali labang solangi non press meet ke wang chotkali 26 constituencies do LE Phodo Amri anke
Dipu LA, angke Hawar Kihat LA, Bukazan LA, Rongkang LA, di la LA long hoke non abangke so arlo tum a constituencies tin sitami labang so press meet ki wang yapan nilitum chipachini thailo lapen aning ki pungsi wanglo lapen hampang aso arlo atum anke party chipupe pinpen ilitum so arlo tum thura nang pusi nilitum ahin leaders tum pen sitami chingki chingwai iglo sani lam kia sir arjulan nali tum ki hanga ting dek nang ning tum tedi jong sle tum kinat nang padel chat muten dek nang idat putit nang tum song rek penik song pan sik son duma Chisong met po laki, chisong met po lapen ke nilitum a party anchot kalisi aka prek a party atum sitami labang ke ilitum chechakun elo lapen ilitum chisong rapen nang pusi aka prek a party tum kan sitami kachingwai bondo bomlo bon sitami jong si nilitum APSLC atum si chisong arek chot pu bangge laki chok dam deji aka prek atum sitami wang nang po lapen wang po pusi nilitum chingki chitano patumi has sami nilitum KMCA Karbi nimso chingthur asong pen sitami nilitum chingki chingwai lo ilitum dojoy nang nilo sangmarli atema issues and problems of young girls and women pu labang so social equal status, equal justice, equal rights labang so ki ilitum ta mithang chi song si ilitum labang so akaphere me katherak me jime me bangke itum lakang tonjia phanke labang so ki chi song nang pusi atumi kaprek social organization to kanstami chingki chithan pon bomlo lasi la nilitum APSLC atum ke la LA pho pensitami labang so press meet ke alang litum pen non pangchen pon po pinak pen pinini litum chenglo pinak pensitami labang so press meet ke along ten sitami lapusi nilitum ki thurlo la pen nilitum ke sang selo atin is so marching hondu ke oi isomar parman si litum pinyarni itum labang so firthe litum ke dodut isomar tum akai ning kang sam laki dojia pan si nitum so arlo ke imithanga hemasor imithanga somar rat det asomar apan ning kang sam donangji until and unless la hai ing tonte tik tak ke APSLC asong kan ke nitum ke ing tonte lo la pen ke labang ke chi song pa meji nitum la LA khok ani marli tu pen anke Karbiang lawarat adang si lahaya achik logi chi dum phan ke ing sai nang ko kwa thema ing tom te padang tom nang pa mina tum si nang tom noi pus ke chaplang no ben te khali madi khok lo ing tom nang pa la phan ke achu se tameng tip nang ko jail tameng bank chok se tameng alang tum han ke theng no jarat dolo la right dolo la ke lahai chainong son phakasan la ne hotel chi ne aju chi ne nalu chi ne ha ko na ne hor ki journaling lahai alang tum cheplang thap cheplang pru ke la ke nang thengoi nang chok oi pus alang tum cheplang ke la ke theng ko chok bola lahai odlang no atum phan ka cheplang tum phan ke phone na choding tum te phone ka chop pen no bolote lahaya achik logi chia video lo itlai inte lahai ke ante as apuria lave ma ai gave ma chekle pove ma chithera re mal hai tu chingring re mal hai tu ka cheplang tang nag ring ti he lake apa po achikle po dona puria tum phan anta ijot chepadam am hang ki jor lo ke lahaya ro sutum ke lahai tum phan le itum insai se polote aro suhiam paling dilo lake jinghon ya kam lo lahai dum han ke inghon sing tum te lo lahai nan ke adhamara sab nan lahai dum han ke dan ni sila nang tum la pho ta nang tum so lo kan mane presmit hang la ko sila so ta presmit si hang chot kuma mata kapta ka song step deng thulan press meet chot kalilo igatum chinghon atum reporters atum nilitum ke press meet chot kalilo tokso ta pedopon bomlo along tina constituencies ta tokso ta pedopon I bomlo la pen pedopon bompo la pen ke labang so press meet ke la social media non nalitum live nang ki one pic la ke ning sampik lo nalitum pena joksi ratta chinipo ratta in turbo nalitum sa tami la ke RD nang piduna po nalitum aphan ning nang chingduglo la pen nilitum ke la press meet chot kalilo tokso chot kalilo nilitum arong sigidam po ke oy APS tin sa tami assistant sa tami
IL-18 si tami labang so press meet dolo ma avema nilitum labang chihum reji lapen phone chikolji lapen chihum ridamji lapen joy ke joy van plonte halada ka IL-18 long si tami nilitum penama si tami halada kang ni dunjia phami ditum ready lo lapen ke la ka chisong bang ke rat along ke lapen nang chiklang pulaki amo dalam lati tonang punting tonang po ko lake ceplang nang nilo athe alang tum ka ceplang ko ha ke chari tum duna tum ta du ta hai po kali madi la sila hai bang ke ceplang te dan ko